السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة عيدكم وإن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. دائما في سلسلة دروس المراجعة النهائية في مادة اللغة الفرنسية للشعب العلمية راح نكمل في الدرس الرابع، لكن قبل نتكلم على برنامج نشر الفيديوهات في الأسبوع. راح تكون 3 دروس في الأسبوع، كل يوم 2 أربعاء وسبت. لذا باش ما تراطوش جديد الدروس، قوموا بتفعيل الجرس، وإذا كنت جديد معنا مرحبا بك، لا تنسى الاشتراك باش يوصلك كل جديد. دونك اليوم راح نبداو نخدمو على لو بروجي 1 intitulé Textes et documents d'histoire. Donc, c'est le premier projet. Il y a 2 séquences. Donc, c'est mal à 2 séquences. La séquence, il y a donc un highlighter. Donc, la séquence, il y a produire un texte pour informer, d'accord, d'un fait d'histoire, alors de manière objective. Deuxième séquence, il y a produire un texte pour présenter, d'accord, qu'est-ce qu'on va présenter? Un fait d'histoire en y introduisant, moi je confie, des commentaires et ou, yani ma, wa, ou, des témoignages. Donc, هذوما لي دو سيكونس تاعنا اللي راحين نخدموا عليهم. مي ان فيت راحين نشوفوا ان مو كلي اللي راه متكرر في هاد لي دو سيكونس اللي هو اي اكسيلون. دونك سي ان في ديستوار. الوغ سي كوا ان في ديستوار؟ واش معناتها ان في d'histoire. Alors, le fait d'histoire est relatif à l'histoire de l'humanité. يعني تاريخ الإنسانية، que ce soit هذا التاريخ يتحدث على حروب مثلا la guerre mondiale، مثلا على personnage historique شخصية تاريخية، مثلا تأسيس ممالك، تأسيس إمبراطوريات، جمهوريات إلى آخره. إذا quoi aussi donc les informations sont authentiques. Donc maintenant les informations اللي منهم من هاد لي تيكست، que ce soit les informations على la guerre mondiale، que ce soit à la fondation ainsi de suite. Donc هادو كاع sont authentique، يعني صحيحة حقيقية، vrai يعني ماشي من الخيال ولا الكاتب اخترعها من راسه. Donc on peut écrire l'histoire dans tous les domaines، que ce soit domaine هذا يعني في كل مجالات، que ce soit sport، technologie، donc يعني que ce soit نكتب un texte على l'histoire du football مثلا، du papier، de l'Algérie، يعني كاين كل المجالات واسعة. Alors on commence donc les caractéristiques، كيفاش نعرف بلي هذا un texte et documents d'histoire. Donc nous avons quelques indices li نقدروا ديتيكتو بهم بلي هذا لو تيكست سي ان تيكست ديستوار. Parmi هاد لي انديس دونك nous avons donc pour informer sur un événement، donc événement هو نفسه ان في يعني حدث ولا واقعه تاريخيه، il faut préciser en quoi il a consisté، يعني واش هو هاد الحدث بالذات. alors donc
je vais prendre en quoi, le quoi, واش هو هاد الحدث ou هاد l'événement. Nous avons le temps et le lieu, donc où et quand, donc winta, aina, pardon, où, aina, ou winta, ici déroulé هاد l'événement. Donc le lieu et les dates تاع هاد l'événement. Et aussi enfin les personnages qui a contribué. شكون هما اهل لي بيرسوناج لي شاركو ولا تحدث عليهم هاد ليفينمون. اوكي دونك على بالي الهضره راهي بزاف انا الهضره راهي بزاف راح ندي ان اكزومبل كونكري باش هكا تفهموا مليح. دونك راح ندو لو تيكست تاع باك 2022 تاع العام اللي فات سوجي 1 توجور. دونك المرات المره اللي فاتت في الدروس اللي فاتت خدمنا على لا سورس, خدمنا على البارا تيكست, دونك كاع هادو خدمناهم. اليوم تاني مازلنا في لا فاز لي افون لا ليكتور, دونك قبل ما نبدا نقرا لو تيكست نتاعي توجور مازلنا في لا فاز تاع نبدا نشوفها بعينيا ونسكاني مليح واش كاين فيه. دونك واش راح نشوفو مع بعض؟ نشوفو حاجات اللي راهم بزاف ياتيرونا, يعني كي نشوف هاد لو تيكست بور لا بروميير فوا, اول مره يحطوا لي هاد لو تيكست قدامي, كاين حاجات دي زيليمون اللي راهم صح ياتيرونا. دونك parmi هاد لي زيليمون نلقاو هاد لي شيفر, داكوغ, هاد لي شيفر الارقام اللي راهم هنا. ايا نبداو نسولينيوهم. دونك nous avons, attendez, je vais prendre, voilà, donc nous avons le premier, le premier chiffre là, c'est le 7 mai 1933. Donc had, c'est pas un chiffre, c'est une date, très bien. Donc had, c'est une date, c'est-à-dire 7 mai 1933. Alors, on va voir aussi, donc Adna 12 ans. Et nous avons cette expression à l'âge de 12 ans. في عمر 12 سنة. Nous avons quoi aussi, donc le 8 mai 1945, baccalauréat de 1953, d'accord, Wichtani. Nous avons 2 mois plus tard, donc le 1er novembre 1954. Alors durant l'été 55, donc Saif ta 1955. Nous avons en mai 56, Saif, pardon, mai 1956. Alors, nous avons la zone 4. Nous avons Wilaya 4. Nous avons en 1959. دونك هادو هما الارقام اللي اتيراوني, وثاني كاين اكسبريسيون كيما هادو اللي اتيراوني. الوغ هادو قلنا سي لو طون, برافو. دونك هادو لي دات ريبريزونت ان فيت دي زيفينمون, دونك شاك ايفينمون كوريسبون ا اون دات. الوغ هادي دوكا كات لا زون 4, ولايه 4. Donc, هادو ماشي دي دات, دونك نقول ولاية دات, c'est un lieu, très bien. Donc, راح ندي, je vais changer la couleur. Donc, ولاية 4, la zone 4, sont des lieux, des endroits. راح نشوف تاني les endroits الاخرين, ولا lieux اللي كاينين, اللي هما مكتوبين, نحوس على les noms propres, أي nom مكتوب بالماجوسكول. D'accord? Donc, عندي, par exemple, ندي الروز, دونك عندي بيج مسودة, توجور بيج مسودة. دونك هنا الشلف, دونك الشلف على بالي سي تان ليو, تري بيان. alors دونك نديرها اون جون. nous avons quoi, دونك توجور مسودة, دونك على نون بروبر واحد اخر. quoi encore, donc هادي راكم تشوفوا بلي بلا ما نقرا مازال ما قريتش لو تيكست, يعني غير ديتيكتي بعينيا وراهم لي فيهم لي دات, وراهم لي مكتوبين بالماجوسكول. nous avons voilà حوريه راهي مكتوبه بالماجوسكول, دونك toujours شلف, باب الواد,
Donc باب الواد à باب الواد. Donc Alger en septembre. Septembre, c'est une date très bien. Donc en septembre. Achlef aussi. Alors. Je vais chercher un autre nom. Donc Mesouda. Donc Youssef Ratib. Achlef. Donc Slimane Dehigles. Bej Mesouda. Et voilà, je pense à Nahadou Mouma, les noms propres. Ben, avec un site Haja, il a un site Haja, donc vous pouvez m'écrire ça dans un commentaire. Donc normalement, un a pour moi, Nahadou Mouma, il y a l'année chauffée. Et d'un tout matin, je fais tout l'alqué tout, d'ochrine, donc t'as pas de route qui se bronfie et le commentaire. Alors, d'autres choses, les rachins chauffés à Tani, il y a حاجة تانية راني شوفيها شوية أثيرتني هي كوا لا بونكتياسيون دونك هاد لا بونكتياسيون عندي هادو سيرتو هادو بارونتيز 3 بوان دو سسبونسيون هنا تانية راهي تعاودت بارونتيز 3 بوان دو سسبونسيون هادو واش تريبريزونتي لي دونك ريبريزونت بلي هذا ان تيكست اللي حطوه لنا هذا ليكستري اللي حطوه لنا في ليكزام كان طويل داكور هو تيكست طويل هما كيفاش جاو يدو بداو يدو دي زيكستري ينقصوا يعني بداو هذا ان باساج ومن بعديها نحاو سوبريميو لا سويت تاعو ومن بعديها داو هاد الباراغراف من لو تيكست اوريجينال تاع لا سورس بعديها زادوا داو هنا فاني في هاد لو باراغراف كان كاين هنايا ثاني دي فراز واحد اخرين كلام واحد اخر ان اوتر باساج نقصوا منه وعوضوه بهادو البارونتيز اي 3 بوين دو سسبونسيون. D'accord ? Donc, elle est une information pour vous. Aditani, je trouve la ponctuation en général. La ponctuation, ça aide le texte. Est-ce que fiha les points, fiha les marques d'exclamation, d'interrogation, ou je fiha ? Donc, en la majorité, je trouve les kain virgule, d'accord ? Kain point. Point tani, là, je trouve les points kainin, point hnaya, virgule, voilà, virgule. Point, donc toujours point, point, donc la majorité, donc tout le texte en fait, tout le texte, la ponctuation, le texte complète, c'est le point. Donc dernière chose, les pronoms. On ne peut pas les pronoms, les canines dans le texte. Alors, je pense que les dites qu'il y a les couleurs terribles, ça m'a dit dire le jaune. Donc nous avons elle. Alors, زيدو نحوسو تاني مع بعض دونك نشوفو ال فوالا كوا aussi دونك ال دونك toujours ال دونك دوزيام هنا واش كاين تاني ال اها فوالا ال دونك سي ال دونك است كو كاين جو ما كاينش جو راني نشوف غير في لو ال دونك هنا باش نعرف بلي لو جو ما كانش يعني لو تيكست سي ابارامون اوبجيكتيف داكور دونك مازال ما قريتش لو تيكست بصح راه يبان لي ابارامون بلي لو تيكست سي اوبجيكتيف مازال ما دخلتش في لي ديتاي هادي برك قراءه او قبل ما ندير قراءه اوليه نظره درنا نظره اوليه بلي شفنا بلي لو تيكست بلي ما فيش لو جو دونك بالك لوتور سامبليك با دون سو تيكست ايا دوكا نحوسو على لو كوا تشفاوش قلنا برومي اليمون سي لو كوا واش هو لو كوا ولا لو تيم تاع هاد لو تيكست دونك هذاك شفناه ديجا لا ديرنيير فوا في لا سورس قلنا هنايا لو شابو هذا باردون سي با لا سورس بار ان تيكست دونك شفنا بلي قلنا لو شابو هذا يمد لي لي انفورماسيون لي نسحقهم بور لو تيكست تاعي دونك هنا سي ا لوكازيون دو لا جورني دو لا فام داكور دونك نديرو كولا واحده اخرى جون هنا بالك ما تبانليش واش كاين لوتور نتاعنا رابيل لو باركور فوالا لو باركور دو لا شهيده دو لا كوز ناسيونال لانفيرميير بيج مسعود دونك هنا واش هو لو تيم تاعنا انه سي لو باركور دونك لوتور راهي
il nous informe, il nous rappelle. Donc on a rappel, donc qui mèche fois le verbe, on nhtajou mbad la visée communicative تاع le texte. Donc شتو هادو لي مو كلي, هاد لي مو كلي هما لي بفضلهم نقدروا نعرفوا شحال حاجه بلا ما نقرا لو تيكست تاعي, بلا ما نكون فريمون راح نقرا ولا نفهم 100% لو تيكست تاعي. نقدر غير هكا نمد نظره اوليه, فكره اوليه, باردون فكره اوليه على واش راح نلقاه في لو تيكست تاعي. دونك تفهمنا بلي لو تيم هو سي لو باركور دو لا شهيده اللي هي انفيرميير بيج مسوده. Donc voilà, je pense que c'est les éléments nécessaires pour moi. Donc, est-ce que je peux faire une photo de la main? Ah, donc attendez, donc je vais supprimer. Voilà. Donc qu'est-ce qu'il faut noter? Annoter. Voilà, annoter. Que لي دات, هاد لي دات علاش راه كتب لنا لي دات ومشي بكتب لنا لي دات, علاش استعمل لي دات؟ دونك لي دات اون فيت بيرميت دو سيتوي لي اكسيون دون لو طون اون سويفون بيان سور ان اوتر كرونولوجيك. ماشي نبدا بسنه وبعدين نعاود نخلطها منها وبعد نعاود نرجع السنه هذه. دونك ماشي, دونك كاين ان اوتر كرونولوجيك لي نسوي, يعني ترتيب زمني. Donc par exemple, adnam le texte interne ta 2000 ta le bac, on trouve par exemple had la date le 7 mai 1933, had la date correspond à cet événement qui est la naissance de Bej Mesouda. Alors la naissance parce que had imba rah nkhdmo liha la nominalisation, kifach nrjaha nominalisation hadi w nhtajha. Donc par exemple, عندي le verbe c'est Mesouda né, donc c'est le verbe naître. Alors le nom tao c'est la naissance de Bej Mesouda. Donc il y a des 1 de 2, nous avons les phrases parce que elle est gonnable, la ponctuation les chefna gaf le texte c'est le point. Donc les phrases lira utilisées sont des phrases déclaratives. Très bien. Had les phrases déclaratives علاش utilisa l'auteur seulement des phrases déclaratives en fait pour nous donner des informations. Hna ورانا في informé d'un fait d'histoire ou là d'un événement. D'accord? Alors, l'autre point à noter, il est important de mettre dans notre tête les événements, les ramfad le texte, les événements racontés ne sont pas imaginaires. Donc ma homch khayaliyin, ils sont réels. Donc sara w had lwaqa'a' صح, hadi Bej Mesouda c'est vraiment achat hadi Mesouda ou harbat ou darat le parcours taha, donc sont réels. Donc la source chfnaha nous garantit bien sûr l'authenticité des faits, yani tawfiq al ahdath, yani ki tkun عندي une source bayna hadik la source hiya باش تمد لي توثيق للاحداث. Alors d'autres points à noter, ce que les noms li شفناهم, les noms propres nous renseignent sur les noms des lieux qui marqina شلف باب الواد ولا باب je sais pas, je ne rappelle plus. Attendez. Oui, voilà, باب الواد donc هادو اللي لقيناهم شلف je pense c'est ça. Aussi les noms propres nous renseignent aussi sur les noms des personnages, par exemple il y a Bej Mesouda, Huria, Youssef Khatib, ainsi de suite. Alors dernier point, هو la visée communicative. على بالي بلي كامل راهي تخلط لكم واش هي la visée communicative. خطرات راه يقول لي l'intention de l'auteur, خطرات يقول لي le but de l'auteur. Donc خلط تلفتوها لنا بكل صراحة. Donc en fait la visée communicative هي نفسها l'intention de l'auteur, d'accord, وهي نفسها le but de l'auteur. Donc قادر يعطيك la question quelle est la visée communicative de ce texte là, quelle était l'intention de l'auteur, ou là quel était le but de l'auteur en écrivant ce texte gaim douli. Donc واش هو الهدف من هذا الكتاب, من كتابه هذا النص, واش هو الهدف تاعو, علاش لوتور كتب هذا
هاد النص واش يحوس كي يكتب هاد لو تيكست. دونك بيان سور دونك تو لي تيكست ديستوار عندهم لا فيزي كومونيكاتيف تكون انفورماتيف. دونك كاع لي تيكست ديستوار دونك بعد مازال ما تخصصناش بصح كاع لي تيكست عندهم سي بور انفورمي. علاش كتبت لكم انا هاد لو تيكست؟ باش نعلمكم انفورميكم على حدث ولا لا لو تيم اللي راني ابورديتو في لو تيكست نتاعي. الو دونك هنايا راحين لاستيس نتاعنا كيفاش نعرف هذا لو تيكست اسكو فيه فيه التيمونياج فيه جو سي با كومونتي ainsi de suite objectif est-ce que l'auteur il est objectif est-ce que il est subjectif كاع هادو لي كيستيون تاعكم كامل راح نجاوبو عليهم لا بروشين فوا. Selon la narration, le texte historique se compose de trois types. Donc, Damon Adna, selon la narration, le texte historique a trois types, trois qawalib, li rahin nektashfouhom ma'bad la prochaine fois, inshallah. Donc, voilà pour aujourd'hui. J'espère que vous stafetou min hada dars. Ila andkoum ay soual, ay istifsar, ma tensaouch tkhallou fi le commentaire. On se verra, inshallah, la prochaine fois. Assalamu alaikum. Thank you.